kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Addan samot ni Mrs. Mau, pare Tinaw. Abay, kabutang mo ni bakit ko, pare Brando. Tama nga numakangagak manan iti armalay. Ha? Abay, di ka pala nairuam kin ni bakit ko. Ganyan paray. Nag-text ni pare Miller kanya. Kanya timbaga na. Umay ka no dito'y balayaw, kalpasan ti trabaho na. Ay wala, ibagam nga umaylot ta pare. Welcome dito'y balay. Dahito ti kayat migan ka pare Tinaw. Nalakakalaang ang kasarsarita. Saan tayo na parikot ti pag-iinuman tayo? Tamabalin mo dito'y balayaw. Ay naman, hindi pa'y mo takas tuya. Nang runan no kada kayo, agagayam ko. Sa bagay, saan mo't ama ilibak dahi ta pare? Agtugaw ka ba ya? Tamang iruarak iti baso kan danom. Kutsara kan plato pa ya pare. Para iti pulutan tayo. Ay na, talaga nga awan denggam asao si Katino! Anay ko, tilapayag ko Di mo lapiguso na kasta. Inyawid mo mananday ta Brando dito'y balay? Dua atupay tulaan ti ininom mi, mayat bakit? Di mo't imbagak kang ka, adi ka mangyaw awid iti ure asino man dito'y balay? Nang runa no ti gagarayaw kat agiinom? Ni Brando lang matikadwak. Gayam kumaday jay, bakit? Delikado nga road. Apay adi ka makawawat aya. Di ka matanagan. Ta saan kami nga agapan umabartek kami? Saan man asyak ti pagpungpung tutom si Katino? Shh! Di ka nalaaw. Ta mga lumangag ti kumparik. Nakababain mo't Ay nawaw, awad bibiyang ko. Panunutan na no anya ti kayat na panunutan. Taaramid mo amang yaw awid iti kumkumpurmi dito'y balay ti kagurak launay tinaw. Balay kumutlaang da ito'y. At dakar bangak dito'y, bakit? Saan lang anam na minsan nga inaramid mo ti kasta? Saan lang ani Brando ti inyaw awid mo dito'y balay? Aduda, pagbalinamatan nga inuman ti balay. Sigamatan, pare Brando. Agong ungat samat ni bakit mo pare? Di mo lata ni kaskaso ni bakit ko. Agsyat takit di. Aman, numabarte ka. Kat pang uranak ni bakit mo. Ay nako, saan na mapasamak na ita? Si kagid di mo't pare. Nga ta? Una yan nagiti tao ita panawon. Talaga di da makarigna. Nay. Apay nga kasi pare. Sa kasama ti paspasagitan ni bakit mo. Di mo latan panpansinon da ita. Agsyat takit di. Mauman tungot laang da ita babae. Ni pare Miller nga gaya. Anyang oras nga may dito'y balay, pare. Alas 8 ka no pare. Agluto ka no pa iti karenda. Ibagam amang hala iti pulutan kan may sabuting arak Nagiinom manindala kay mo di tabalayuan niya, Mare. Mabusurak nga rod iti asawak, Mare. Pagbalinan na mutten nga inuman ti balayo. Kurang laangan kat agla ko kamutten iti arak kan pulutan. Ipagarup na siguro anasaya at tikas diyang aramiden na, Mare. Sapay nakalala o da mabartek dang. Saan kami nga rod ang makaturog no kasta nga agiinom da ije balay. Agsisinukat ti iyaw awid na. Gidad duma saan ko pa'y amam mo, Mare. Ay sus, delikado ano kasta, Mare. Kasano nga ino adda iyawid na nga agtatakaw. Ay, delikado kayo no kasta, Mare. Ay, day tati may sa apagdandanagak, Mare. Kanday jay nga rod, no makainom da kat akikinabil da pa'y. Asino ti parigatan da ang mga nawa kadakwada? Adda ka di. Awan ni Tino ditoy. Ada na panan na. Kasta ka day? Agasam man day ta. Nangyag ka manin iti arak. Agas ti bannog may maray. Linawas laangan akasta. Nagiinom kayo nga ro dito'y balay di napalabas alawas. Ni pare Tino ti gagarak maray. Ay nawaw, talaga kadiasaan kayo ang makarik na. Pagbalinin ninyo matan nga inuman ti balay may. Sigakit di mo't maray. Napudot man ti ulo mo. Abay, di nakapinaguston ni pare Tino iti rabe.
Ay, saan asyak ti pagang angawam? Taamang nga numatagbat ka. Ay, madi amari. Di na kumamot tagbatin Kasya nak maray. Makitkitam daytoy. Ha? Kabarbarulaang day ti abu ng may. Ay, saan maray? Pumanaw ako. Dak kaya ti matagbat maray. Apa yan, pare? Naggapuan. Apa nga agkalkaling itan ka? Naggapuak di ta balayaw. Ni bakit mo tinakasaritak paray? Sa dino nga min tinapnapanamaya. Iti ayan ni Nanang. Apay ka daya? Nakabutbuting ni bakit mo paray? Tumagbat ka raw. Ay no, ang angawin na kalaang dayjay. Kanada po nang naparay. Patpatsim mo dayjay. But-but ngun na kalaang. Pare, sumurot ka kanya. Saan paray? Iti sa bali a lugar laangan ti paginumanta. Saan nga ije balayaw? Saan mo't laang nga ije balay may? Taagungot ni nanang kaw. Iti ayan laangan ni Nanang ti papananta. Saan nga gungot ni nanang mau? Ipadas ta. Nasingput mo't ni Nanang ko. Naimagamalam yun, Nanang. Apaya nagsubli ka, Tinaw. Asino, takaduam. Ni pare Brando, Nanang. Anyat masapul yaw. Agsat kami man dito'y balayo, Nanang. Anyat ko nam. Inuman mi ti arak aginatang ni pare Brando dito'y balayaw, Nanang. Umay tumutlaang ni pare Edel intun madamdama. Talo kami nga agiinom. Ay saan? Alamot din, Nanang. No kaya ti uminom iti arak. Saan adito'y balay takagurak launay ti arak. Italaang mo't, Nanang. No imbagak asaan amabalay. Di nakdagulitan si Katinaw. Daita nga arak ti pagalistuan niyaw. Adda ka din nasaya at amagana biyaw iti kaiinom yu iti arak. Kasano ngayon day taparay? Uray ni nanang mo kat makaungat-mat tayo. Sapay rumabiin. Hun nga ron. Agsubli talaga ni Jabalay. Ang mga nutagbati lang ni misis mo paray. Danag mo na ya. Siyak ti makaamukan ni misis ko. Sigurado ka? Ay nawaw, siyempre Ibagak ayan o saan ko akabailan nga aramidan. Makita ka makaungat ngamin ni bakit mo kanak kay. Di bali tatatayo laang may awan da duma. Umuna ka nga rutin. Sumarunuak tao paray. Ay saan Apay ko mga umunaak ngay. Aggidandan Mayet bakit? Mayet! Yuhu! Mayet! Mayet bakit? Yuhu! Mayet! Sino anak ko? Adda ka dito Saan man asyak ti pagpungpung tutom si Katinaw? Apay nga min adi mo lukat ang tiri daw Wala taamok nga daman ng inyawid mo. Makapasar ka. Mangirwar ka man nga rod iti danong kan baso dita. Pasak pa'y lang ti ibaw na. Makamu kayong matan itibiyag yun dita Uray anya pa'y ti arami daw. Saan ko alukatan tiri daw? Nay, pagturuga nga Maturog kayo kini Blackie di Tarwar. Saan asyak ti pagpungpung tutom dita kunaknay? Makaumati kastang aramid mo. Ay nawaw. Sus paray. Makaungatan ni baka mau. Kastala unay tibain ko iti gayam ko. Kahit basol kaw? Basol mo takas la armalay tangiwat mo. Sa anak ang makaungot no ammom lang ti dumngeg. Asino mat ti babae nga agul ulimak no kaskeng ka ti asawa na. When ngam nakababayin mo tikas jay, paturugan na kid din iti terwar. Ay nawaw, mabain ka iti gayam mo kunam. Ngam di ka mabain iti asawam, anak mo kan kaaruba tayo. Di nak ngamin maawatan bakit? Si Kati saan na makawawat. Iawid mo matan dagiti mamartek agayam mo diti balay. Saan mi pay nga amam mo dagiti iyaw awid mo no daduma. Anya launay ti pagdandanagam Talaga kadingawan common sense mo? Saan ko nga rod nga amaw no anyat kahit mo asaway? Kasano no adagayam dakas apanggap dagita atat tao. Daga sa panggap mo't nga ibagbagam. Agiinom kami laang mo't. Maudi daytan, maminsan pay nga da iyawid mo diti balay. Pagtalawon ka talaga. Agkapi kayo nanang. Agyaman na kanakaw. Italaang manen anak ka umay kayo diti balay. Kaya't ko nga 20 makiistoryakan ka. Iso nga imaya. Ayun kayam. Sa dino nga itinagiinuman datino idirabi ay. Dita sirok ti mangga nanang. Anya. Wala, tasaan ko ida apinastrek. Kagurak launay ti aramid na akas jay nanang. Ayun Oray siyak mat. Napandamot lang ijay balay. Ngam pinapanaw ko ida. Nakalalaaw da idi rabi inanang. Day tapay ti may sadyak kayat.
Agraman da tao kat mapuyat no kasta analaaw da. Mahilig tumot amang yaw awid iti kumkumpurmi da jeng anak yo. Iso akanayon mo't apagsasawak. Husto laang tinarabid mo anak ka. Safety first, ako na da. Nang runa kat babae, dagiti anak yaw. Isublik ti binulod ko nga igad, Mari Lorena. Agyaman aklaunay Awan ang yaman na mare. Ayun gayam, nadamag mon tinapasamak iti anak dati na ikangudong. Ne, saan amaray? Jak amaw. Ay, rinamus kanu ni Puldo idi nabarteng. Anya? Naira na nga awan ni Tinay iti dayjay nga aldaw. Daytoy mat gudo, inyawid na ni Puldo. Nagiinom da kanu di tabalay da. Saan ang nakita ni Gudo? Tinapasamak? Saan ata nabarteg kanu, iso anaturugan. Ay, nawaw. Kaasimat di ubeng. Ay, day tangarod mare. Delikado. Magkikapeak nanang. Agkapi ka laang dita. Mayat Saanin ang napudot ti ulo yung kanyak? Aywan gayam, nadamag mo tinapasamak iti kalugaran tayaw. Anyat na pasamak? Rinamas ni Puldo ti anak ti kumpare na. Anya? Nagiinom da kanu di tabalay day di rabi ay. Inranada idi awan ni Tinay. Nanang, rabrabakan naksamat tayo. Ay na anak ko sa anak amang rabrabak. Pudno ti ibagbagak. Pahingaya kasta. Pagadalam tinapasamak, tapno saan akum kumpur may tiyaw awid mo di tabalayaw. Nang runa no awan ni bakit mo. Maaramid dati kasta iti putot ti kumpari da. Uuray gayem mo. Saan mo nga amo ti taray ti panunot da. Iso nga ita tanasapa pa ay. Agannad ka. Di mo urayan nga da mapasamak iti pamilyam. Sakbay ngagnakam ka. Nasayaat mo, tanagawid kan. Nangagmuti. Amo kung bakit? Naistorya ni nanang kanyak. Kat, anya timakunam itinapasamak. Saan mo takas dyan iti gagayim kung iyaw awid ko dito'y balay? Amom nga rod, titaray ti panunot da. Nabayag mo tinakas dyan aramidag, bakit? Ngamawan mo dakis anapasamak kada kayo. Ay, nawaw. Urayam nga rod, nga adadakas ang mapasamak. Urayam nga adadakas ang mapasamak kada kami a pamilyam, sakbay nga agnakam ka. Saan nakas tatigayat ko asawan, bakit? Ay, pangasim likli ka mun ti arak. Di ka mangyaw awid iti ure asino man dito'y balay. Ulitak manen di mo pagbalinin nga inuman ti balay. At dadamag mo no kumusta ti kaso ni Puldo, mare? Ongoing kanu ti hearing, pare. Naglukon da jalakay. Un nga rod. Kaasi jo ubing. Grade 8 lang ang day chay. Hun nga ron, talaga maditipik to ti arak Saan tayo nga amo Amangan no talaga aplinano na tikas jay. Sa dino tinapanan ni Tinay mare. Addain lakad na apapeles, kat naturog iti ayan ti kaanakan na. Binilin na kanumot nila kay na, asaan da nga agiinom ije balayda, nang runa tawan da ito'y. Ngem? Natangkan ti ulo nila kay na. Iso aday jay, ti anak damutan ti nabiktima. Iso ada kayo alalaki, no adda ibaga ni misis, agtungpal kayo. Di yu ipilit ti kayat yung. Pare, saan na mabaling nga agiinom tayo ije balay? Saanan tanay? Delikado ti mapaspasamak, pare. Hun nga ron. Iti kasta na pasamak. Addang agungot ni bakat mo na ipilit tayo ti kayat tayo. Aywan Amangan adan matagbat na, pare. Nakabutbuting nga ti matagbat, pare. Asino matimayat ang matagbat ngay? Hun gayam, pare. Nag-text ni Tata Karyong. Tangdanan tata kanaw. Anya ti baramid na. Nagburas tayo kanaw. Aywan Kahit ko dito, pare. Ibagam laang no kaano ta mapanta. Kumusta mo ni Tino, mayet? Panagkunak kat nakaamiris ng dayjay nanang. Awanan, tiyaw awid na dito'y balayaw. Kaasi na, awan mo't nanang. Ay kat nasaya at ano kasta anak ko. Saan nga isupay apagparikutam? Nakunayo pa'y. Isumit lagayam ana istorya ti kaarubayo ako maray. Asaan kayo kanumutan nga agapapa? Saanan atawan mo't makagapo tapno agungutak nanang. Mangantayo kit di pa'y. Ay kalkalpas ko laeng anangan anak ko. Mangantayo manan Sa bali ti sidami dito
Mabitla ang tamangirwara. Mayat ah. Ay nawaw, apay ka day. Natal na taglawlaw ko, bakit? Naa, Saan mo ngaminin nga armal at tingiwat mo? Sana kas idian nakalalaaw ka? saanan atawan mo't makagaputap no agong utak. Agbagtit mo't ati asawa nga agong ungat uray awan mo't makagapaw. Wano, adamanan inaramid mo adya kayat. Nay, awan abakat. Good buya kita niya. Nasayaat mo't no kasta. Agsingsingpot ka nga minon. Dumngag ka no adda maibaga kang ka. Di ka agbalin asakit ti ulo. Talakay ka mo't Wan bakit? Saanin? Promise. Ay, nawaw! Saan kuma anatangken ti ulo tayo? Denggan kan aramidan tayo kuma ti ibagawan no ibilin ti asawa tayo. Ngamin, para matlaang daytoy iti pagsayaatan ti pamilya tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.